Lungdam ei, lungdam ei, hong tang ngak gian maw no. Hul sinsen a kingak dan. Aha. Ka khul teng tua i cia ka cinat ding hong lau zaw sop ka cia maw, a kilaih pak hi ngei. Tua dan a, a pem nia lua ci zong hi tuan lo e. Cina tu nitak Topan hun nuam khat hong ngahsak manin Topa tungah lungdam thu ko masa hi hang. Halleluiah. No nuam nuam sa uh na. Ken bel nuam sa lo hai. A om pha taktak pen kua na thei na. Jesu hi ve aw. Amah kiphatphat ni lo hi zen sa mai ve. Nak hamphat hi ven Jesu. Nuam a sa taktak ding pen amah hi zaw sop ahi ve. Halleluiah. Pahtawina pia ziahziah lai ni, khat vei mah khut beng ziahziah, pahtawi ziahziah lai ni. Kale. Tuni takin ah kikup khop ding Lai Siangtho kammal khat hong sim masa pah ning maw. Rom laikhak a lian 8, a neu 39 hong sim pah ning ei. Rom laikhak a lian 8, a neu 39. Leitunga om nate, leinuai-a om nate, Pasian bawlsa nate khat peuhpeuh in i Topa Khrist Jesu hangin Pasian in eite hong itna tawh hong khen zo het lo ding hi. Halleluiah. Koi Pasian itna pen koi pan ngah i ta? Koi pan ngah i ci ai ta? Hello. Nue a sim ziau bang hi ve maw? Kei, sim kik ni ei leh. Leitunga om nate. Ok. Ang zui vo le, kei. Leitunga om nate, leinuai-a om nate, Pasian bawlsa nate khat peuhpeuh in i Topa Khrist Jesu hangin Pasian in eite hong itna tawh hong khen zo het lo ding hi. Ok. Pasian in eite hong itna pen kua hang ci ai ta? Kua hang hong it ai ta? Ute naute, Pasian hong itna ci pen Topan hong it lo peuhmah i cih pen maw, i pil veva man na hi lo ai ve. I siam man zong hi tuan lo. A thungente bek Topan it cih bang hi tuan lo. Tua mah bang a thungen lote zong Topan it cih bang hi tuan lo. Amen. Kuate Topan it ai ta? Jesu Khazih Kumpa Honpa i san a kipan Topa itna a ngahte hi ve. Halleluiah. Ci o leh, kei Pasian it hing ci o. Na giate kia ci sin aw, kitua pian sin aw. Kei Pasian it hing kici o. A kuaman hong it kei zongin Topan hong it hi. Hi photphot ahi ve. Hi photphot ahi ve, amen. A kua kua it, kua it, kua it ahi kei zongin ah Topan hong it hi maw. I hih bangbanga hong it pen kuamah dang om kei, Topa mah hi. Bang hang hong it ai ta? Jesu hangin. Bang hang ai ta? A hang om lo i cih tai sang mang, a hang na om ahi ve. Tua a hang pen kua hiam cih leh Jesu hang hi. Hello? A kicianna gen suah lai ni, gen thuahthuah lai ni maw. Piancil a lian 27 sungah kua thu na kigelh hiam cih leh Jacob thu na kigelh ahi ve. Hih tawh gente leng tel zaw ding hi hang e. Pasian itna i ngahna Jesu hang ahih dan a channel dan khat hong lak ning maw. Khat deih lai veng aw. Huaiham mahmah dih ni. Hih tengah pasal khat le numei khat hong tu khiukheu vo hih tengah. Nang le nang na ken in a pasal na hih lam na kithei leng pai uh. Cit linlen zeze. Hih pen a nupa hi ve. A taktaka zong nupa, tun limlahna zong nupa. Tuni a hong dawnte mau ai ciang ken thei e. Zan nia zong dawn i lailai cia thei e tun. In, en ni tua sungah bang kici hiam cih leh Piancil a lian 27 a neu 1na pan simsuk leng bang kimu pah hiam cih leh Isaac pen ci ei maw. Sim vo leh khatin sim vo bang ci ei ta. Piancil a lian 27 a neu 1na hong simsuk vo khatin. Very good. Isaac teekin hi pah mah lam ahi ve. Isaac pen teek ta. Hih pen kua leh? Isaac zi kua hi ta? Hello? Nuai, na za ngei uh na? Pharawm lai. Lai Siangtho sungah om bek hi lo maw? Tun thei ding hiah, Isaac om, Isaac pen teek ta ci. Hih kua hi ta? Rebekah a zi tawh amah pen teek lo mahmah ta hi cianga a mit bang ci? Mang ci cianga khua mu nawn lo. Na mu nawn kei ve. Mau ta bangzah nei? Nei. Hello. Ta bangzah nei? Nih, kua le kua? Jacob le Esau hong pai vo. Jacob le Esau koi om nai ua? Nang le nang na ken la pasal nei leng pai hiau. Oh, ya khan pai toi. Khat hong pai lai vo, pasal. Yeah. Hih pen Esau. Hih pen kua hi ta? Jacob, Jacob. Ai na le, Jacob le Esau. Tua le, a pa in ah, hih Jew minamte kei det ciang pen, amau zong maw, Zo ngeina hong zatpih uh ahi ve, amen. Bang hang hiam cih leh, tapa u pente pen en bang pia hi ta? Gam luah kipia hi ve, ai na le, ama gam a luah ding pen kua sam hi ta man? A ta neu sam ding maw, a ta u pen pen sam ding? A u pen kua hi ta? Sam ahi ve. Hih tengah i theih ding khatah, ama thupha piak ding i cih pen bang hang pia ding hiam cih leh, a gam ahi ve tua pen. A gam ahi ve. Bang hang, si ding cih kithei ta hi cianga, teek lo mahmah ta in khua zong mu nawn lo hi cianga, a gam pen gam luah za a pia dinga, thupha a pia ding i cih, thupha mawkmawk i pia mah lo. A gam ahi ve. Ai na le, tua gam pen koi pan a ngah hi ta man? A man koi pan a ngah hi ta? Kua kiang pan? Nu vei sai. A pa Abraham kiang pan a ngah hi ve. Khatvei a pa Abraham pen Pasian in samkhia, ham lo aw, hong pai sin ci. Paikhia. A khuapi, a beh le phung sung pan a samkhia Pasian in. Abraham pen samkhia in ah, Pasian in vakpih hi ve. Amau, a khua uh pen sehnel gam ahih mah bang sehnel tungah lam siau kei ve Pasian zong. Ham no aw ci. Tung lam en to sin aw leh bang na mu ai ta ci. Aksi om ei. Hih pen aksi a mu. Upna i cih pen tua hi pai ve. Ahi lo pipi ahi a mu. A piang nai lo pipi pen a piang banga umsuk ding tua pen upna hi ve. Halleluiah. Tua hi ve, tua hi ciang upna bupi pa hi mawk hi ve mah pen. Ai na le, man bang buai ta. Aksi mu. Ham no aw, sim sin aw leh ci hi ve. Aksi pakhat, kei pakhat ci sim. Aksi panih, kei panih ci sim kei sam. A sim sim hang, a sim zo na leh. Sim sin aw leh. Aksi pakhat, kei panih. Sim zo nawn lo dan hiang ei. A sim zawh loh ciangah Pasian bang ci ta? Na sim zawh loh zah dongah a tam mah bangin na suan le khak kong pungsak ding hi. Nang thupha kong pia ding a, na suan le khak dongah punna thupha tawh thupha kong pia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Aman ta nei pah na leh. A yang bang ngah hi ta? Thuciamna kamciam thupha ngah masa hi ve. Ai na leh, kamciam ngah masa. Thupha pen khat vei ciang bang kimu pah lo hi ei. A kimu pah ding kong na sak pah leh kimu pah lo. Om khinkhen amah zong hong dawk pak het lo. Hello? Hello? Na tuak ngei uh na? Na tu na kei ve. Ham no man nai lo hi ve teh. Thupha ngah khin tai va. Tuni tak pen ham no ni tak hi ta. Tua leh en to di ve, simsak. a sim zawh loh zah dongah a tam mah bang, ute naute, upna i cih pen maw Pasian sinsak hi ta hi ve. Upna i cih pen i muh, na up na muan ngam zah na ngah. Amen. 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 A tua dingah sinsak hi pah. Nihna ah sehnel gam ahih mah bang lamsiau leuleu in ah, a nuai en suk dih aw leh bang na mu ai ta ci leuleu Pasian in. Dong leuleu. Sehnel vui. Sehnel. A vui lo zong ka mai ciau a. Sehnel. I mai ve, hih kawzaw kawmkal khawng a sehnel tam ta buangin. Tua sehnel teng sim sin aw leh ci leuleu Pasian in. Sim zo lo. Sim zo lo leuleu. Na sim zawh loh mah bangah a tam zah mah bangin ah na suan le khak zong thupha kong pia ding hi ci leuleu. Ute naute, hih munah pen Pasian Abraham tungah bang sinsak hiam cih leh, i muhna khempeuh ni khat ni ciang hong piang ding hi cih upna pen a sinsak hi ta ve, lesson 1. Amen. Tua khit ciang tua pen Piancil a lian 12 sungah hi in ah, 15 hong tun ciang Pasian bang ci hiam cih leh, nang thupha kong pia ding a, ci ve maw? Amen. Amen. Nang thupha kong pia ding a, nang tungtawn in ah minam kim in thupha ngah ding hi ci ve. Abram pan Abraham i cih a khiatna pen bang hi ta? Father of many nations. Father of multitude. Mi tampi takte i pa mun dingah nang kong koih ding a, suan le khak tampi tak nong nei ding hi. Halleluiah. Tua leh tua thuciamna a ngah ciang, kamciamna a ngah ciang a pungpana leh, pung lo, amah hi a upna a khahsuahna takpi maw? I upna bupi pa in a khahsuahna leh, upna bupi pa nangawn a upna khahsuah hi ve. Bang hang? A zi tawh kikum kei uh, a zi tawh. Hong paito uh. Pai pak uh, pai pak uh, pai pak uh. A limlahna bek hi hen. A limlahna bek hi. Tua leh hun khat hong tun ciang a limlahna bek hi ei, mawkmawk ci. A kipisa hi lo maw? Tua leh hun khat hong tun ciang, a zi Sarah in ngaihsun kei in ah, U Ham ci ei ve. Ka ngaihsutsut ciang Pasian hong cih bel hi pel hi teh, sam na ven. Ai hang i kum na tam lo peuhmah ta in, kei tawh hi kei teh ci ei ve. Kei lo in ah i silanu Hagar pen la naupang lai, a ci zong dam zaw lai in, amah tawh hi kha in teh ci in ah gen mawk ei ve. Tua a gen ciang aman bang ci ei ta? Hi peuhmah kei ci a nial na? Nial lo. Praise the Lord ci lian ei ve. A Lai Siangtho pa lo mah. Praise the Lord ci lianglian. Tua bel Pasian lamlahna hi in ci, ci sawsawp dan ahi. Tua leh bang ci hiam cih leh, hong lum maw lum lo hia leh? Hong lum in ah Hagar tawh ta hong nei ve. A tapa min bang ai ta? Ishmael. Tu ciang dong, tu hun dongah hong nawngkaisak, leitung a nawngkaisak mahmah pen Ishmael te generation teng ahi ve. Hih pen Pasian kamciamna tawh a suak hi lo in ah, ci le sa hanciamna tawh hong suak hi a, naungek hi mawk ahi ve. Tua pen Pasian in deih lo, hawlkhiasak hi ei. Taikhia ci mawk. Hawlkhia mawk. A Hagar mun zong ngaihsun leng hehpihhuai peuhmah e. Tui bung khat tawh, tui thawl khat tawh mah pen paikhiasak ziau mawk. Bangmah la pia lo. Gam la pia kei ei. Tua tui bung khat hi lel a piak pen. Tua tui bung khat tawh a ta tawh a taneu tawh pai kei in ah, gammang tu lakah tua dan a paikhia mawk e. Ni khat amah pen a gilkial lo ta, dangtak kei in ah om laitakah a tui bung sungah tui teng la bei ta. A ta la kapkap e. Tua leh Hagar in bang ci hiam cih leh, Topa, kei nong hehpih kei beek zongin ka tapa hong hehpih in ci liang e. Tua zah dongah hong thum hong tau tak ciang Topa in bang pia hiam cih leh, na mit hong o ci. A mit a hon nak leh tui khuk khat pia hi mawk e. Tua cinopna Pasian in pen taikhiasak hi ta se mah leh Topa in na kem veve lai hi ve aw. Pasian pen itna nei Pasian hi ngiat ei. Halleluiah. Halleluiah. Nusia tuan lo hi ei. A nget khat pen pia veve hi ei Pasian in. Lamdang ka sak maw. Tua ciang hi tangah en leng amah pen khial khin ta hi napi in Pasian in pen maisak hi aw. Nang thupha kong piak ding pen na gamtat hoih ciang kong pia ding a, na gamtat hoih lo ciang hong pia kei ning a ci peuhmah lo hi ven. Koi tungah kinga hi ta a thupha piakna pen? A gamtatna tungah maw, a kamciam tungah hi ta? A kamciam banga a pia teitei Pasian ahi ve. Ni khat a zi pen a teek tektek hang hong hoih tektek mawk e. A kum tam tektek, hoih tektek hi mawk ahi ve. Tua pen Sarah thupha kici. Amen. Kum tam tektek, moisuah tektek, hoih tektek ci pen Sarah thupha hi ve. Halleluiah. Abraham thupha ci ciangin ah, amah sang kum 10 a nau zaw khat a tenpih pasal pen Abraham thupha hi ve. Amah sang kum 10 a tam zaw a tenpih pasalte pen Abraham i a zah nih thuphate hi ve. Tua pen Lai Siangtho sua pa lo. Cinopna kia, aman bang ci hiam cih leh, a zi pen hoih lo peuhmah in ah, nih vei hi vaw, khat vei bek zong hi lo, nih vei sinsen hi ei. Abimelek kumpipa mai-ah va pai uh in ah, tua Egypt gam khawng va paipih in ah, va zinpih ahi ve, khual va zinpih. A zinpih ciangah aman pen thei e, Abimelek kumpipa pen nabu hi ci tel mahmah hi ve aman pen. Tel lua ahih ciangah, ken tel lua e maw ci dan a. Aman tel lua ahih ciangah bang hi hiam cih leh, nau aw, bangbang hi leh, kei nong khualna in ka zi ci peuhmah kei uh. Ka zi ci-in kitheisak peuhmah lecin kei hong kithat dingin nang hong kila ding ci maw. Kei nong khualna in ci ngeungau liang hi vaw. Amah a khualna a kikhemsak. Tua pen kua hi ta? Upna pupipa. Khem ding hong kipan, halleluiah. Na gei-ate kiang ci o. A khem penpen zong i pu hi lai ei ci o. Khem ding hong kipan mawk. Sanggamnu hi ci-a khemsak. Hi mah hi ngei, a sanggamnu hi ngei a cih ciang kuan lai ta? Abimelek kumpipa in laksak ahi ve a zi pen. Hiah nabu kumpipa in laksak. Hiah tu liuleu o. Hih lam bang pen kipai nai lo hi sa. Hih lam i pan. Tu le khua hong zan tektek ta. Hamno pen hong ihmu thei nawn lo. Cingtang tawh. Guitar bang sai kei ta. Internet a man bang ci, Besi go mei au ni le ci kei ta. Betu ne mi si ni le. Langsa kei ta. Tua pen Lai Siangtho sung om lo maw. Tua leh tua laitakin ah Pasian vantung mite ci ve. Pasian sawl in ah bang hih hiam cih leh, zat ci mawk ahi ve. Hei kawng zat. Maluk neh ci lian ahi ve. Beza male khamtung mawtaw hi ta. Kingah lo e. Ka mipa ka kamciamsa, ka kamciamsa a ngah ka mipa i zi pen sukhen maw, sukha ken maw. Hong zah lo ding hi ngei ci-a vantung mite gensak mawk ahi ve. Tua leh lamdang ka sak khat e. A khial pen kua hi ta? A khial pen i pu Ham ahi ve. I pu Ham in khial. Ahi na leh khem hi ven man. Ahi hang a lamdang pen mawhsutna a ngah, mawhsutna a nei pen kua hi ta? Hih pa hi vaw, kumpipa. Hiah a zi pen ciah pheipih kik in ah, va pai, a zi pia in letsong tampi tak pia hi lai ve. Letsong hoih nono, a manpha nono, kham tawh, sum tawh pia hi mawk ahi ve. Ganhing tawh pia hi mawk. Hih munah en leng a khial taktak pen amah hi in ah, ahi hang kuan mawhsutna nei ta? Hi vaw. Kilehbulh lian e. Hih munah bang kimu hiam cih leh, Pasian kamciamsa, Pasian i mite, Pasian tate pen kua kuan sukha ngei lo ding hi mawk ahi ve. Tua zah dongah Topan hong cing, hong kem hi ve aw. Halleluiah. A koi koi i tung phial mah zongin ah Topan hong kem teitei hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi, tua hi na a man pen a piak khit ciang amah zong ciah kik e. In tua pen khat vei bek hi lo. I pu Ham in nih vei bang na khem ngei ve. Upna pupipa pen mut pu pupipa suak dektak. Pharawm lai a upna mah hong len kip in ah a kamciam khempeuh hong um kik e. Tua upna pen Pasian in dikna in ciamteh hi ci mawk hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua thupha a piak i amaute gel kiang pan ah hong suakkhia kua hi ta? Isaac. Tun amau teek lo mahmah dan si ta ci mai ni. Sisak leuleu ni. A tapa neihsun uh hi ei ve. Aina le hih zong teek leuleu ta tun. Si dektak leuleu. Hih thupha i cih pen koi pan hong luang hiam cih leh Pasian in a kamciam tawh a piak ngiat a pa thupha pen a ta tungah hong luang ahi hi. Amen. Bang tawh hong luang ahi ta? Kamciam. Bang tawh hong luang ahi ta? Tua kamciam pen bang hih ding? Upna tawh la ding hi ziau. Yes and amen hi ziau. Amen. Ama ding piang maw piang lo? Gam a ngahna le thupha a sangna le nak san lua kisa, nasa luai ven. Ia, hih zong pen a zi a pa dan lian a nih vei mah khem ngei hi ei. Ka nau hi ci a khem ngei. Lamdang mahmah history pen. Tua leh hun khat hong tun ciangin ah tua gam khempeuh Pasian in ah a pa tungah a piak pen ama tungah luangin ama tungah a thupha khempeuh tun a gam khempeuh a tapa tungah luangsak ngam ta. Aina le ei Zo ngeina tawh Jew ngeina pen a kibatna khat ah a gam luah za ngah ding a tapa u pen pa sam ta. Esau hong pai sin aw le. Esau hong pai sin aw le. Aw le pa. Phuk din. Ya. Nang thupha kong pia ding a. Nang thupha kong pia ding a. Tua thupha kong piak ma in ah. Tua thupha kong piak ma in ah. Gamlak ah. Gamlak ah. Gamsa va beng o. Kei a dingin ah. Kei a dingin ah. Mehlim penpen hong huan inla. Mehlim penpen hong huan inla. Tua ka nek khit ciang. Thupha hong pia ning ei. Aw le pa. A bang teng ta baw pau ke nei ua. Tua leh amah pen gamsa bengna ah siam hi ci se hi ve. Sabeng siam ngiat. Tua leh amah hong dingkhia a pa thu mang luai ta. Ya gamsa tampi tak om ei hi tengah. Ganhing vive. Tua pen aman hih lai pan na ngak khin kei no, nang pa pai in la ua na ngak khin kei no. Gamsa ngak kei ta. A tua lian laitak na tua, gamsa na beng pian no nang no. A ci kei khong kap sawm pa ma lo. Tua leh ya. Kua hi ta hi. Rebecca hong dingto lek lian. Dingto. A taneu kiangah va pai. Hih pen maw, i Zo ngeina tawh kibatna khat hong ngen leng, Jew-te zong pen. A ta ute zong, a ta ute pen, pa lam kitapsak ai tam maw amau zong. Hello. I ken luphum teng kilang kilang. A nuai lamte pen nu lamte cianga. Nun pen a nau zaw it sese hi vaw. Hello. Hello. A ci, no, a tua ci lo dan khat a no teng. A kibang ai ve. Nu lam hi mawk ai ve taneu pen. Kop na vaw ci ta. Kop na vaw. Na pa thupha na ngah kul ding hi. Keel hon lak panin ah, i keel hon lak panin ah. I keel hon lak panin ah. Nih khawng man inla. Ken hong huansak ning. Koi, koi ah man ding ai ta? A koi pan man ding? Amau huang sung pan ai ve. Mi huang hi peuhmah lo. Amau huang sung pan a. Tua leh, hih a mit mu lo ci zo nungsang. A mit in khua mu lo hi ta se mah leh a bil pen khua za hi ve. Pawlkhatte bang maw, mit tawte pen a bil uh pil zaw deuh hamtang lai hi ve. Lamdang peuhmah. A bil in pen za hi ve. Bang teng za hi ta? Ute naute, i Lai Siangtho mun sung sim suksuk leng maw, Isaac in thei hi cih kammal khat beek zong kigelh lo hi ei. Lamdang ka sak. Ahi hang, hoih taka ama i situations khat hoih taka meditate bawl kik ik lehang a theih loh nading thu khat zong om lo leh lo hi ve. A bilin za ding hi ven. Tua a kikupna uh a zak kei phial mah leh zong amah va pai dingin keel hon pana keel nih va man ding ci pen kiman khian khuan thei lo e. Keel hon pan hi ven. Nih va man leh awng maw awng lo ding a? Bang dan awng hi ta maw? Na kibang ngial. Kibang ngial. Awng kik sin mah leh. Awng kik sin mah leh. Tua leh, tua pen a nu in ah Jacob kiangah a gen ciangah Jacob in bang ci hiam cih leh, nu, zenzen lai zang, kei pen ka u tawh kibang lo hi. Ka u pen mulhau mi hi in, kei pen ka ci nel hi ci maw. A dang mul a cih nai lo maw, a khut tungah mul a cihna. Mulhau hi in ah, kei pen ka khut nel hi, ka ci nel hi, kibang lo hi ung. Ka awsuah ngiat ung, kibang lo hi ciah ka pa in ah hong thei dingin hong zawte hen lai leh hong thei ding hi. Hong thei ding hi. Hong theih ciang thupha hong pia lo zawsop in ah samsiatna hong pia ding hi ci mawk hi ve. A neu 12na. Samsiatna hong pia ding hi ci mawk. 13 ah hih a nu i gen thu khat pen thupi ka sak mahmah, tua hong sim ning maw, tua bel. A neu 13na bang ci hiam cih leh, a nu in ama kiangah, nangma thuak ding samsiatna kei tungah hong tung ta hen ka ta aw. Ka thu hong mang peuh inla, pai-in keelnote kei kiangah hong puak in, a ci hi. Halleluiah. Bang ci ai ta? Nangma thuak ding samsiatna kei tungah hong tung ta hen. Tua pen nu itna kilang hi ve tangah. Maikal ciang nute ni hi ven maw? Nu itna kilang mawk hi ve. Aw ka ta aw, na pa in ah thupha hong piak leh nang tungah tung hen la, samsiatna hong piak zenzen leh kei tungah hong tung ta hen. Nunu tungah hong tung ta hen. Halleluiah. Tua a gen lian leh amah zong khamuanna khat nei pah in ah, va pai in keel hon pana, keel nih khawng va man sin aw leh, keel nih khawng man aw. Keelte, keel tam peuhmah hi ve. Ziau ta leuleu. Na keel la mu lo maw nang? Keel pen koi om tai ta ci. Hih ci pong leng ai ve na keel pen. Pai leh ya, hih man o. Hih man o leh, pai o. Hih tegel man sin aw leh, hih tegel khawng man aw leh. Na nu kiangah puak phei o. A keel teng puak ta, that ta uh. Ute naute, tak pan uh a keel hon pana a lakkhiat ciang a aw khempeuh pen a pan za hi ve. A mit in khua mu lo. Na mit si dih ve, mu lo ve teh. A khua a zak dan pen lamdang sa lo, a keel teng kithat a hia ci, lamdang sa pian ta, lungngai pian ta. A keel kithat in ah hong huan taktak ta, wah mi phu ciang wah va huan o, na mi phu ciang wah huan kei ta, a gim namza ta. Ai na leh, a gim namza ta. A mit bek khua mu lo hi napi in, a nak zong vang ahi ve. Gim namza thei lai, a bil in zong khua za thei lai. Ahi cianga a gim nam pen hih bel keelsa hi e ci, masala gim khawng a na a zak cianga hih bel keelsa hi e ci tel pah hi ve. Ai na leh, ahi hang Lai Siangtho in a pa in thei hi cih kammal khat beek zong na kigelh lo. Lamdang mate. Tua leh tua pana hong paipih in ah tua meh teng a man khit ciang a tapa kiangah hong pia ta. Na pa va pia o ci. Tua leh mul om lo ahih ciangah a mul neih nadingin ah tua a thahsa keel i vun pen hong hawkkhia in ah a vun khempeuh hiah a tungah hong belhsak mawk ahi ve. Kua hi? Ganhing mul le mihing mul a kibangna. Keel mul le mihing mul a kibang dia? Kibang lo. Ai, a kibang dinga a nun pen bawlsak mawk ahi ve. Tua tawh paisak. Tua leh va pai ta. A nu sawlna manga pai ta. Pa, hong tung ta hi. Pa hong tung ta ing ei. Ehe. Tua aw pen Jacob aw hi ve aw. Hi kei ing ei pa. Esau hi ing ei. Hi e. Paisin aw le. Na khut hong zawt dih ning. A khut zawt ta. Hih munah ganhing mul cih pen thei maw thei lo ding a leh? Thei maw thei lo? A hiang a thei kineihna leh Lai Siangtho in ci hi ve. Thei hi cih kammal peuhmah zang lo hi Lai Siangtho in. Thei lo hi mah ci mawk ahi ve Pasian. Lamdang mate. Topa'n sem hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua leitengah ute naute thu khat hong gen ding maw? Tua teng a zawt khit ciangin ah i pen keel mul hi cih thei gego napi in ah a hiang a bang hi hiam cih leh thupha pia ding a hong kithawi in ah a piaksa teng pen hong ne mawk ahi ve. Ne ta. Tua teng a nek ciang, tua a nek ciang i pen kua huan hiam cih a thei dia leh a zi huan pen kum bangzah hiam khat a ne khin hi ta hi ve. Kei bang ka zi an huan, ka zi meh huan pen kum 11, kum 12 sung bang ne khin ta ka cia, ka mitsit sa ne leng zong thei ding ka hi ve. A tua i mitsit zenzen hang i nekna pen lei tawh hi ven i ciapna. Aina leh tua ciang ahi pen thei ding hi ei. A hiang Lai Siangtho in thei cih kammal peuhmah zang lo hi ei, lamdang ka zat. Tua ahih manin ahi tengah a nek khit ciang thupha pia takpi ei man, thupha pia takpi. A piana leh thupha pia. Hih thupha i cih pen a pa i thupha khempeuh ama tungah luang a, ama thupha khempeuh tun Jacob tungah a luan theih nadingin ah aman thupha a pia ahi a, gamluah za ahi thupha a pia hi ve. Aina leh, aina leh, ute naute, hih Jacob in thupha a ngah khit ciang tua thupha khempeuh tawh hong dingtang in ah a nu kiangah hong pai kik leuleu hi ve. Nu kiang bang hih lai ding ci. A nun bang ci hiam cih leh, va pai inla na pu Laban ka sanggampa kiangah va pai ta inla, a tate khat sasa tawh hong kiteng in ci. Aw leh ci, luap luai ta, zi nei ding a ciang a pai kheukheu ta in. Tua amah a paikhiat lian a leh a u hong tung lian. Pasian zong pen director siamsa mahmah mawk kai ve kei bang. Hih lamah a paikhiat lian a leh hih lam pan hong tung lian e. Hong tung in ah, a pa kiangah hong tung lian. Pa, hong tung ta ing ei ci. Khuk din leuleu. Dena la kong pia khin mawk a ci. Hi keng e, tun hong tung pan hi veng bang lak ci mawk. Hi lo e, dena thupha kong pia khin si, hi keng, kei hi keng. Ci thei ta man a sanggampan khem thei ci pen tel ai ciang a, a sanggampa thu thei lua ciang a lei zon ding hi ta. Pelpal ci mah zong ding to ta. Hih Pasian in zong pen Jacob tawh a kipelh theih deih ding a hong vaihawm in ah, Jacob hih lam pan a pai a leh aman hua lam pan zong hi mawk ahi ve. Zong haihai hua lamah kimu loh theih deih ding a Pasian in bawl e. Ute naute, hih munah bang kimu hiam cih leh, hih thupha khempeuh pen koi pan hong luang hiam? Jacob tungah thupha a luan theih nading a a channel pi, a semkhiapi leh a vaihawm taktak pen kua hi zaw hiam cih leh Rebecca hi hi aw. Kua hi ta? Kua hi a leh? Rebecca in bangzah dong a gen mawk hiam cih leh, na pa in hong thei henla, thupha hong pia kei henla, samsiatna hong piak zenzen leh tua samsiatna khempeuh nunu tungah hong tung henla, thupha hong piak zenzen leh nang tungah hong tung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Pa i itna pen kilawm lopi mah a, pa i gamluah za pen kilawm lopi mah a, pa gamluah za, pa itna, pa thupha koi tung pan hong ngah hiam cih leh Rebecca tungtawn a Topan pia hi mawk hi. Kilawm lo. A taktak a kilawm pen amah hi ve. Bang hang? Gamluah za ngah ding a Pasian a teeltuam pen upite hi in ah, a upite i ngah ding khat pen a nau khat in ngah hi mawk ahi ve. Hih thu bang hang Lai Siangtho sungah kigelh ahi hiam cih leh, hih pen limlahna hi, ute naute. Limlahna hi. Tun a taktak thuman thutak pai ta ni. Hong pai aw. Pen limlahna gentehna hi in ah, hih pen Pa Pasian a genteh nopna hi a, Pa Pasian a limlahna hi in, Jesu a limlahna hi. Hih pen nang le kei mawh nei mite limlahna hi a, hih pen Pasian i teeltuam ahi Jew minamte, Israelte a teeltuam minamte, Pa i thupha ngah dingah Pasian i a teeltuamte a genteh nopna hi. Ute naute, amau zong pen um mah bang napi in a um lo uh. Ahi zongin Pasian in pen a lamdangpi khat hong gen leng, hehpihna i cih thupha Jesu Khazih ngiatin ei tang dingah hong sepsak a, halleluiah. Samsiatna khempeuh kei tungah hong tung ta hen a ci pen Jesu hi ve aw. Jesu hi ve aw, halleluiah. Ci sin vua le, samsiatna khempeuh Jesu tungah kisuan ta. Halleluiah. Halleluiah. Rebecca in ah samsiatna a ngah takpina leh, Bible dictionary khat ah en lehang bang ci hiam cih leh, hih Lai Siangtho sungah bel ngah hi, ngah lo hi cih kigelh nawn lo hi ci. Ahi zongin ah amah pen bang hong ngah mawk hiam cih leh, a tapa it mahmah, a tapa tawh tua ni a kimuh pen a tawpna ni hong suak mawk hi ci hi ve. Kimu kha nawn lo. Kimu kha nawn lo. Tua zong pen samsiatna no khat hi mawk ahi ve taktak a. Ute naute, cihnopna bang ci, ama tungah tung takpi hi ve aw, lamdang khat. Tua hi in ah, hih khemna pen a pan zong a nung thei ahi ve maw taktak a. A nung thei lai hi ve. Hih thu i gen ciangin ah bang a genteh nopna hiam cih leh, ei thupha ngah nading en bangmah sem kei ve hang aw taktak a. Hong sepsak taktak leh a vaihawmpi pen Jesu hi gige ahi aw. Jesu ahi ve, halleluiah. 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 Amau teng zong khutbetna na piaksak maw, lungdam in na tu kik maw. Galati a lian 3 a neu 13 le 14na sim ni. Galati a lian 3 a neu 13na le 14na sim ni. Hong sawt nawn lo ding hi ngei. Galati a lian 3 a neu 13 le 14na sim ni. Lai Siangtho in sing tungah a kikhai mi peuhmah Pasian samsiat mi ahi hi. Na ci hi, na ci ahih manin eite adingin Khrih in samsiatna a thuak manin thukham zuihlahna hangin samsiatna panin eite a hong tankhia ahi hi. Khrih in eite a hong tatna pen eite in i upna hangin Pasian in a hong ciam Kha Siangtho ngahin Pasian in Abraham tungah a ciam thupha zong, thuphate zong Jesu Khazih hangin Gentile mite tungah a kipiak theih nading a deihna ahi hi. Abraham thupha pen kua tungah hi ta? Isaac, Isaac tung panin ah Israel ci, Jacob tungah tung. Jacob thupha khempeuh pen Jesu Khazih a um khempeuhte tungah tua Abraham thupha hong luang suksuk hi ta hi ve. Hih thupha pen nang ading, kei ading, Jesu a umte ading hi mawk ahi ve. Gamluahza pen Jesu hangin i ngah hi a, halleluiah. Pasian itna, Pasian teeltuamna, Pasian hehpihna i ngahna a hangpi zong pen Jesu hang mah na hi mawk hi. Bang hang? Aman samsiatna khempeuh hong thuaksak hi. Pawlkhat ten ci hi ve, generation curse kici in ah, khanggui kizom paisuak dongah tua samsiatna a ngah ding a kilamen pawlkhat om e. Thuciam Lui sungah zong na kici mah hi ve. Paikhiatna lian 34 sungah zong na kici mah hi ve. Bang kici hiam cih leh, a pa, a pu i mawhna pen, a khang lina dongah, ci mawk a, ci khang li dongah tua pen samsiatna pen kipaisuk hi ci-a a um a sang zong pawlkhat om mawk hi ve. Hih tengah om kei hang e, hua lamte i cihna hi. Na kisuang sam kei vo. Hello? Hello? Pawlkhatte bang gen leng, ka laisai ko innkuan pen, ka pu zong cancer tawh mah hi in maw, ka pate unau zong cancer mah hi in ci. Tua bang upna kici hiam cih leh cancer upna kici hi ve. Pawlkhatte bel, ka pi uh zong tuitu tawh hi in maw ci. Ka nute unaute zong tuitu mah hi in ci, tua upna bang kici hi ta? Tuitu upna kici. Luahsuk mawhna mahmah bang a, a luahsuksuk ding khawng kisa kha e. Hello? Hello? Genealogy sungah tua samsiatna a om cih dan a, a ngaihsun pawlkhat om zen ve ang aw. Taktak a maw thu khat hong gen leng. Hih thuman thutak ahi Pasian kammal tawh a kituak lopi i up tampi om hi. Ute naute, ahi na. Ahi na leh Lai Siangtho sungah om lo tata bang ki-um zawsop e. Inn gei a cikpi ham leh. Hello. Kua si ding ci hi ta. I upna le tua pen i up mah banga hong piang e. Hong piang ciang um tektek hi mawk ahi ve. Lai Siangtho sungah omna le cikpi a ham ciangin om peuhmah lo e. Eng um hai-a in i up mah banga hong pian ciang i up tha bang hong khauh tektek e. Ahi na le a Lai Siangtho cih hi kei lo, a mi cih khawng peuh ki-um hai-a kha e. Ahi ding mah kisasa e. Tua mah bangah khanggui kisom pai suak dong tua na samsiatna ko pen tu ciang dong ka ma vang lo cih pen maw, ka samsiatna hang uh ci pua hai-hai zan. Ute naute, tua pan kipan in ah tua samsiatnate no um nawn ken la, Jesu in samsiatna khempeuh kei tang dingin, ko khang tang dingin Jesu in hong suak, hong thuaksak khin ta hi cih um zaw ding hi hang. Tua pen thuman thutak hi zaw hi ve. Amen. Tua pen thuman thutak hi zaw hi ve. I up taktak ding pen tua hi zaw hi ve. Ahi na leh. Hello. Hello. Cikpi upna khawng tawh pai nawn lo ding. Tuitu upna tawh pai nawn lo ding. Halleluiah. Jesu tungah kingak ngiat ding e. Jesu liamma hangin ka dam zo hi ci-a upna tawh pulak ziahziah zaw ding hi ve. Tua hi ve i pulak ding. Halleluiah. Halleluiah. Khanggui kizom paisuak dongah tua samsiatna luangluang ding cih khawng tawh um haihai nawn lo ding. A na nga ding hi lo tua pen. Thupha hi lo pi e. I up ding bang hi ta. Jesu in hong lohsak khin ta ahih manin. Halleluiah. Jesu in samsiatna thuak khin ta ahih manin kei tawh tua samsiatna kisai kilkel nawn lo hi. Halleluiah. Ko ka khan uh tom padiakin maw, ko pen ci tawh hong gengen nawn lo ding. Ci phauphau nawn lo ding. Khansau ding mah ci pah ding. Muvanlai thate Topa'n hong guan ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I khualzin ciangah zong gim lo ding ci lai ve Lai Siangtho in. Muvanlai tha tawh Topa'n hong dim ding ci ahi ve. I teek ciangah zong muvanlai tha mah tawh lengleng dingte i hi ve taktak a. Ko pen maw khan tom padiak ci khawng gengen nawn lo ding. Na gete kheng cio. Na thei ta na, na ci aw. Amen. Amen. Khan tom ci khawng pulaklak nawn lo ding. I kam in vanglian ahi ve. Amen. Jesu a umte i ci gimuk i kam in vanglian ngiat ahi ve. Amen. Tua manin tua ahi lo tatate pawl pen um nawn lo zaw ding in ah, thuman thutak ahi Jesu hong sepsak khiatsa singkhuam tungah a kikhai mi peuhmah samsiatna thuak mi hi ci ahi ve. Tua samsiatna thuak Jesu pen aman mawhna khat beek zong a pal lo hi vaw. A nang le kei mawhna teng tang ding in ah amah pen samsiatna hong thuak ahi ve. Ama mawhna om peuhmah lo. Ama hihkhialhna om peuhmah lo. Amah pen a siangtho Pasian tuuno hi napi in nang le kei tang ding in ah mawhna khempeuh ama tungah hong kisuan a, aman hong lohsak hi ta hi. Jesu'n loh khin ta, ama tung ka bang. Si bang sansa ka mawhna vuk bang hong sawp ngo ta. Halleluiah. Sa kik vo leh, Jesu'n loh khin ta, ama tung ka bang. Si bang sansa ka mawhna vuk bang hong sawp ngo ta. Kei ka tan nga lai pen lai kidepdap kei ve. Amen. Hi mai ve, lai kiat zong pen amen mai veve. Bang hang kia kei hiam cih leh, amah kei ka lamkiatna pen mun lai hi in ah, ya, Pa Paute bangin ka neu lai pek pan a hong thei hi in ah, ka pa pan a hong thei hi in ah. In, ya, siapate khawng zong maw ta, ka pate khang pek pan a thei hi in. In ah, ka lamkiatna mun lai pen ko, ci mai ni in ah, Falam le Teizang omkhawm ka ve ua mun lai pen. Mizo zong themkhat om e. Tua ciang Falam ten amau Tedim pau pau a cih uh ciang Teizang pau pau sausau e amau pen. Amau tua pen Tedim pau sa kha e. Ko mun lai ah pen Kawl pau pen kiza khamiah lo e, ko neu lai khawng. Tun bel Kawlte ngiat zong a teng om ta e. Ko neu lai pen Kawl pau zang kha ngiat lo. Ka zak sunsun uh, ka zak ngei sunsun uh Kawl pau pen bang a na thei uh na. Nang wei de, ci wei de, plastic wei de, ci ta. Musing bang, musing bang. A tua khawng peuh hi lele, ko zak ngei pen. Lem pha lo, lem cang lo ci ni. Tua leh, tan 5 ka phak ciangah, ya, ka lamkiatna mun lai pana ko in ka innkuan vuak uah, Zangkung lamah lal in ah, ka pan hong lalpih e. 1996 kum. Tan 5 kah kik. Tan 5 kah hi, sorry. Tan 5 kah. Lai kidepdap ka ve, bang hang hiam cih leh, Kawl pau a kiza kha mel lo khua pana pai ka hih ciangah, Kawl pau pen tel nuam la ngai teutau napi in tel mahmah lo e. Hello? No zong a hih ngei lo dan khat a. A kibang hi hi ve. Hello? No mangngilh ta maw? Tua leh ka tun cil. Sia siamahte nung bel Kawl pau mah pau. A tua i Kawlpi a i zak ngei Kawlpi Kawl pau khawng pen Zangkung ah na kizang thei lo e pawlkhatte. Hello? Na tel uh na? Pawlkhat in tel ding na hi ve ua. Tua leh ngai kei sam napi in tel lo ka hih ciangah ka lai pen kidepdap ka hi ve. Bata guk kiphi ci leng maw? Bata guk a kigawm ka mat khempeuh bata guk ah a kigawm pen mat nih ngah zen veng aw. Nasia lua hi ve. A nasia lua dan ka hi ve. Kei bek a ki-ak ka kisak leh, ka et a leh Kawl pau a thei Kawlte zong na kidepdap e. Tampi om e. Zani ye bawh, lu taw lu maw. A phawi a i taw ba bei di. Hi maw ka hi ve. Pharawm lai e. Kei bek a ki-ak ka kisak leh a ki-ak tampi na om e. Tua sungah ka lawm khat om in ah, ama min pen Khampu kici e. Nidang a West Palm Beach ah om in ah, tun amah pen Lincoln lamah na om e, tun Nebraska lamah na om ta e. Tua nung kum ah zong amah kiang va hawh ka hi ve. Amah zong pen kei mun lai pan hi in ah, amah pen Zozang pan e. Suk zaw lai. Ka nih ua ke khawm dah. Teizang pau bang sit zezen e. Ai bang na. Ken ci lai ngei. Ze kisa vet dong. Ka seih nai lo man hi lel. Lai ka kiat depdap mang hai kisa peuhmah lo. A Kawl pau ka tel nai lo man hi ci lel ka hi ve. Halleluiah taktak hi. Tha ngah luai ta. Tua leh lai kiat ka ciah ka pan pen themkhat tha ngah pian ai tam maw? Kei bek hi lo in ah, ko unau pen kua bek om ka hih ciang vua maw taw. Hong kiatpih khawng na om dan hi ta ka hi ve. Khat bek hi ka leng cian a, ka thanem ni khawng laupih hi di ven, sanggamte hong kiatpih pian dan hi ta ka hi ve. Va pai vo hong ci. Pyin U Lwin Maymyo myo ah border saung, RC border saung khat ah hong koih e. A tha kah tong Pyin U Lwin gei ah RC border saung khat om in, junior kici. Tua tengah hong omsak e. Tua leh tan 5 lai kia cih ka theih lian leh hong sin thot khit lian leh va pai to ka hih ciang vua, May kha, May kha khawng a tung ta e. Tua leh May kha kal tawpna hong tun taktak ciang ka pan phone set kik e. Tua hun lai bel hi dan a, a sound phone kicin maw taw. Hong set in ah, Thang Tawng, nang tun na gei ah tua hong kha na pu Lam Thang om lai na ci. Om mah ei. Na pu Lam Thang tawh a manlang thei pen Zangkung ciah kik vo ci maw. Eh, bang thu bang lau mah ia pa ka ci leh, tan 5 lai kiate phi kik thei ci ei ci. Halleluiah hi ve. Amen. Phi kik in ong zenzen leng, June kha ciang sang kihong pan ding a ciang a, tan 6 kah ding hi maw ka ciang a, lawp lua. Kum suk ding ci, a manlang thei pen ding ci na, a miai a tha ci, a manlang meilengte tuang kai ve ua. Pyin U Lwin pana Zangkung dong ni 5 bang zakai. Tua pen အမြန်ရထား. Na sa lo liang. Nuam tak ei leh. Ka tun lian vua leh, ka tun ni sese uh pen Monday ni hi na. A tua ni nai 9 ciang lauhuan phi dingin, nai 6 khawng a buta tung ta. Ka pu in a, ka pu lamtang in a, kai lai kithawi mengmeng ni thak tawng, na phi ding un nai lo peuhmah ta ci-in a, hong taipih liang ve aw. In a kisil saisai in a tua ciang pai kik e. Mi pen amau bata a kiat uh ciang a, Kawl lai a kia om, ci ni, Mang lai a kia om, Tincia a kia om, amau bata nih, bata thum a tam pen a kia om e. Kei a pen a vek a kia hi lele. A vek a phi kik ding hi mawk. Amah i kiat bata bek mah kiphi kik ci leng maw. Va pai kei ve. Mi pen amau phi kik ding ci a theih pek uh pan pan a, lai pen na phi kik, a phi kik ding amau na kiging lo ta e. Na en kei uh. Kei bel lai ka et le ka et loh kibang lele. En leng la sim thei tuan lo ka ciang a. En se lo. Va pai. Ka et phei, ka et phei, kawikawi mawkmawk a leh ka lawm Khampu tawh kimu. E lawm. Ai bang na le ci le. Kiho phei. Tua leh amah tawh khan khat a phi khawm ka ve vua ko. Bata guk kep pawl ka ciang vua. Phi ngekngek. Kei bang ka phi ding thei peuhmah nawn lo, lai thei lo lua ka ciang a. Bem bebek ka gelh hi ven. Mai, lai mai dim a ka gelh. Mai khat bek zong koih khong het lo, a vek a bem bebek tawh bimsak e. Bimsak sitset ka hi ve a vek a. Bem bang ka gelh nop loh ciang a, uah long gelh ka hi ve. Kibang veve. A tua teng ka gelh ciang ka et mawkmawk a leh, ka lawm Khampu pen lai gelh kei e. Ei pa bang ci. Lai ngah kei maw le ci ken zong lamdang sa lua e. Nungkum ka kimu ciang ka dot kik a leh Khampu in bang ken ci e. Tua lai nang phi kei ve tua lawm, nang lai ngah takpi maw ka ci leh. Ka lai sai zenzen lai zang bang lak ngah ding ci. Tua leh bang teng phi ni a ka ci a leh. Ken maw ci, a mi khun teng gelh kik ci. A thusim hong gen lo. Kum 30 dektak ciang gen pan ahi ve ta. NNPK ci le. Lawmpa zong ei sang na suk zaw mawk dan hi ta. Ken bem ngah lai e, aman bem nangawn ngah lo dan. In, tua leh, a mi khun pen, a pat pan an nuai tom, tom peuhmah ci le, nang a dim a gelh thei bang dan gelh ni a ka ci leh. A tung pan a, a nuai dong a man ciang, a nuai pan a tung ka kahto lele ci. Ku ngekngek dan hi tawh ka lawm pan. A tua dan peuh tawh ko man ta, ka lauhuan phi tawh ka man uh ciang a, a tan pai siam ah ci, a thau ni nei ka ding a. Hong pai kheukheu e. A phisa vet teng hong laksak in a tua leh, tua ka phina teng laidal teng khempeuh tawh. I cing cia cia, hong ngak in a cih khat pen tel kai ve vua. Ngak pong kai ve vua, kai ve vua. Tua leh, nai lang mang za kai ding hi ve aw. Hong pai kik in tua siamah nu pen, i kong khahpi nangawn a kita mel lo in amah i dan hong phei lut pian e. Lut in a. A sabuai deih taktak hong sat mawk, deih, deih thum vei bang sat. Ka ve vua mitsal ngeingai ka ve vua. Bang thu bang lau mai ta maw ci, lau lua. Amah la mi sat uk ta buangin maw taw. E, ci tak a het ka ve vua. Sal le la. Ka siamah nun tua leh Kawlpau khat hong pau mawk a cia kei le Khampu. Buai lian. Tel nawn lo. Min. Hei, ci khut beng a cia ko tong. Hei, ci bang mawk e. Bang gen ai tam maw ci tel nuam peuhmah la thei lo. Ka ciang a inn nuai tuaksuk ka vek ba, tuaksuk in a, ka pu in a, ka pu Lamthang in hong kha ci leng. Hei, Thangtawng, na nawt ngei nga bang hi a ci. Thei kei ve ngaw ci. Min awng ta ci a awng hi mai ve ngaw ci. Oi e. Tu lamdang khat om ding hi ve aw ci. Tua ko tawh phi khawm Kawl naupang khat khan va dong e aman. Dena nawt uh bang hiam ci leh. Tua Kawl naupang pan gen e, bang ci hiam ci leh. Haw, အဲ့ဒါလား၊ ဆရာမက ပြောတယ်။ ဒီနေ့ ဖြေဆိုသွားတဲ့ မည်သူမဆို အားလုံးကို နိုင်ငံတော်အစိုးရအနေနဲ့ အအောင်ပေးလိုက်ပါပြီရှင်လို့ ကြေညာတာ ကျွန်တော်။ Tua pen tel lo dan ka hi ve. Tua leh, ka pu in a, ka theih ding hong deihsak lua ciang, Thangtawng, ong ci ei. Ong ong baba kei mi mai ah. Ong ci ei. Ong ci ei. Ute naute, tua tawh နှစ်ချင်းပေါင်း တန်း 500 ong kik ka hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua le kei tan nga lai kia maw, lai ong kei a? Ong maw kia? A ong kai ve. Nitchin pauh ong hi zen kai ve. Ka siam man maw le? Ka siam man maw? Bang hang ai ta? Bang hang ai ta? Tungsiate in hong ongsak ai ciah a ki-ong hi lel ai ve. Thuneite in hong ongsak nak a le a ki-ong hi lel ai ve. Aina le tua ngei mah banga Jesu in a na khempeuh kicing taktakah hong lohsak khit zawh nungsang singkuam tungah piak dinga kisam khempeuh aman hong kipiakhia. A sisan zong hong piakhia, a nuntakna zong piakhia ta, samsiatna zong aman thuak khin ta, a na khempeuh hong lohsak khin pen Jesu hi zen ve aw. Tua tungtawna Pa Pasian in ei pen mawh gige napi a mawh lo hong tangsak hi zen ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Hoih lo pipi mah hoih hong tangsak hi ve aw. Halleluiah. Thuken mangpipa pen kua hi ta? Pasian ahi ve. Aina le thuken mangpipa pen kua hi ta? Pasian in mawh hi, mawh lo hi ci thuken mangpipa hi ve. Aina le tua tungsiah thuneipa ahi Pasian in mawh lo hi hong cih khit zawh nungsang kuan hong mawhsak ding ci mawk ahi ve. Rom laikhak a lian 8 sungah na simsuk lecin 33, 34 sungah Pasian in dik hi ci-a a ciaptehsate kua in mawhsak lai ding ahi hiam ci mawk ahi ve. A mawh kawk ding kuamah om nawn lo bang tungsiah pan hong ongsak hi ta hi. Halleluiah. Ei pil man, ei siam man hi peuhmah lo. Hiah a pa i thupha Jacob in a ngahna zong pen Jacob siam man, Jacob pil man hi peuhmah lo a, a nu i sepsaksa khempeuh umin suangin om ciangin pa in thei gegu napi a thupha pia hi lel ve aw. Hong khem hi cih thei, man lo hi cih thei, hih bel a neupa hi cih thei, thei gegu napi a thupha hong pia hong it teitei pen pa itna hi lel ve aw. Bang tungah kinga hi ta? Jesu tungah kinga a hong it a thupha hong pia, thei gegu napi in thupha a sangsangte, hehpihna thupha a ngahte hi ta hi ve. Halleluiah. Khutbetna tawh awng ziahziah in Topa tungah lungdam ko ziahziah dih ni. Halleluiah. Halleluiah. Dingto in Topa pahtawi khawm in phat khawm pah ni. Lungdam ko khawm ni. Hehpih takin worship team te khat veng pai kik un la. La khat sa khawm ni. Ka hoih man hong tonpih lecin kei sang a hoih mi tampi om e. Ka pil man hong tonpih lecin kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo kei lel Topa nong zang. Ka lusat thaunilh ka hai nong dim letsa. Ka pil man hong tonpih lecin kei sang a pil zaw mi tampi. Ka hoih man hong tonpih lecin, ka hoih man hong tonpih lecin kei sang a hoih zaw mi tampi om e. Oh, mite muhna ah zahtak cing lo kei lel Topa nong zang. Ka lusat sa thau lil, ka hai nong dim letsa. Nong hehpihna guntui lua. Nong hehpihna guntui lua. A khum penpen pa guntui. Kei le ka innkuanpihte nong dawngsak a. Oh, ka laptohte kuaman neng niam zo kei, ka panpihte kuaman langpan zo. Nong itna tate na maipha nong ngahsa. Ka hoih man nong tonpih lecin, kei sang a hoih mi tampi. Ka siam man nong tonpih lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Oh, mite muhna zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sa thau lil, ka hai nong dim letsa. Nong hehpihna guntui lua. Nong hehpihna guntui lua. A khum penpen pa guntui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Oh, ka laptohte kuaman neng niam zo kei, ka panpihte kuaman langpan zo lo. Nong itna tate maipha, nong hehpihna guntui lua. Nong hehpihna guntui lua. A khum penpen pa guntui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Oh, ka laptohte kuaman neng niam zo kei, ka panpihte kuaman langpan zo lo. Nong itna tate maipha nong ngahsa. Nong hehpihna guntui lua. Nong hehpihna guntui lua. A khum penpen pa guntui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptohte kuaman neng niam zo kei, na panpihte kuaman langpan zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsa. Nong hehpihna guntui lua. Nong hehpihna guntui lua. A khum penpen tua guntui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Oh, na laptohte kuaman neng niam zo kei, na panpihte kuaman langpan zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsa. Ute naute, tua itna le maipha a ngah dingah kilawm lo napi hangin Topan Jesu hangin hong ngahsak ta ahi hi. Tua hehpihna i ngahna a bulpi pen Jesu hang ahi hi. Tua itna sungah a kidiah nuam khempeuh a mai hong pai un la, kiapna nei khawm ni. Tua itna sungah a kidiah nuam khempeuh a mai hong pai un, kidiahna nei ni tua sungah. Tua itna huam sungah kidiah ding hi a. Hong pai un, Topa maipha zong ding hi a. Hong pai un, Topa itna huam sungah om ngiat ding hi a. Tua maipha sungah, tua itna sungah, tua itna i ngahna hehpihna thupha sungah kibual ngiat ding hi a. Nong hehpihna guntui lua, a khum penpen tua guntui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptohte kuaman neng niam zo kei, na panpihte kuaman langpan zo lo. Nong itna tate na maipha nong, nong hehpihna guntui lua. Nong hehpihna guntui lua. A khum penpen tua guntui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Oh, khutui lua. Hey, nong hehpihna khutui lua. A khum penpen tua khutui. Kei le ka innkuan mite nong tawnsakna. Oh, na lattote kuaman nei diam zo kei, na panpihte kuaman nang pan zo. Topa hehpihna phat khawm ziahziah, thungen khawm ziahziah, a itna zong kipiak ziahziah hi ta. Oh. Halleluiah. Sa cha ra ba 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 ba. Ria ra ra ra. Khelkha ziahziah ta. Nong hehpihna guntui luang a khum penpen tua guntui kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na laptohte kuaman neng niam zo kei, na panpihte kuaman langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong sa. Nong hehpihna guntui luang, nong hehpihna guntui luang a khum penpen tua guntui kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na laptohte kuaman neng niam zo kei, na panpihte kuaman langpan zo lo. Nong itna tate na maipha lo. Nong hehpihna guntui luang, nong hehpihna guntui luang a khum penpen kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, oh, na laptohte kuaman neng niam zo lo, na panpihte kuaman langpan zo lo. Nong itna tate na maipha nong sa. Topa, kilawm lopi mah, hoih lopipi mah, Jacob tungah thupha na piak mah bangin ko tungah Jesu tungtawnin itna nong ngahsak a, thupha nong piakna teng na tungah lungdam thu hong ko hi ung Topa. Cing lo pipi mah, siam lo pipi mah, hoih lo pipi mah, midikin, micingtakin nong sanna teng lungdam thu hong ko hi ung. Jesu aw, Pa hong san theih nadingin ah nangman nong kipiakkhiatnate thupi sa lua ung ei Topa. Nang hang hi zaw hi Topa. Midikin ka dintan theihna uh Topa nangmah hi zaw ci ei. A bulpi in Topa nangmah hi zaw ci ei Jesu aw. Nong hehpihna guntui luang Topa, ko innkuan ta dingah nong dawnsak man lungdam thu hong ko hi ung. Ko teng nong dawnsak man na tate a lungdam thu hong ko hi ung Topa. Gamluah zangahte nong suaksak man lungdam thu hong ko hi ung Topa aw. Halleluiah. Rabaka santia raba dike sete. Topa aw, tuni takin a thakin nong hehpihna, nong itna, na hoihnate hong phat hi ung Topa. Nong hehpihna kicing ahih man lungdam thu hong ko hi ung. Nong itnate kipin kho tawntung ahih man lungdam thu hong ko hi ung. A kikhel ngei lo itna tawh hong it tawntung Topa na tungah lungdam thu hong ko hi ung. Tu ciang dong nong kalsuanpihna, nong ompihna, nong tonpihnate hang lungdam thu hong ko hi ung. Zing ciang zong ka neih nai ding hun khempeuh zong na khut kuamah sung kong ap ngiat uh hi. Tuni tak ka ciah uh ciang zong Topa hong ompih inla hong tonpih ngiat ta in. Inn sungah zong nuamtakin Topa tawldamna thupha ngahsak ngiat ta in. O Topa, tuni tak hun manpha khat nong ngahsak manin lungdam thu hong ko ngiat hi ung. Minthanna khempeuh nang tang zaw ta in. Vangliatna khempeuh nang tang zaw ta in. Thuneihna khempeuh nang tang zaw ta in Topa. O pahtawina khempeuh nang tang zaw ta in. Nang bek tawh mah kilawm ahih man nang kong pia zaw hi Topa aw. Jesu aw, na minthang tawntung ngiat ta hen. Jesu lian bel ta hen. Innkuan kimah Jesu mah lian tawntung ta hen. Innkuan kimah Jesu mah kipahtawi ngiat ta hen. Jesu mah kitungnungsak pen ta hen. Pa itna ka ngahna uh, Pa hehpihna ka ngahna uh hong luangkhiatna a bulpi Jesu aw, na tungah lungdam hong ko hi ung Topa. Tu ciang nong kalsuanpihna teng lungdam ko kawmin Jesu min mah pahtawi kawmin thupha kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen. Thank you, thank you, thank you. Zing ciang kimu kik ni ei le Topa.